Godmorgen. Sanneqqangaarama aatsaat iteqqammerpoq. Vloggi nutaaq saqqummeqqammerpoq. Misilillugu ullut tamaasa vloggilaalerpunga sungiutissagasagalugu. Nuiak naamik paatsiveqanngilaq. Pinnersaatikka nassarnialerpakka naamik ippigivara. Ullup sinnera imaanniaruma. Massakkut ulloq qeqqa. Uernataangajak. Qiilaniaanavik. Nujakka akunnangaaramik. Qileqqanngikkaakku tunui ipianngunarneq. Naa. Perlilernangalu qaqqortariartoratta. Qanormaa. Qanormaa taakku taasarpaat brændte mandler eller sådan noget. Taamaattuusassaq. Ippassarnit sila nillernerujorujoq massakkut soraarput, projekteriliatsinni suliassaqaalerpunga kisianni suli. Taava massakkut suliariartupallalaalerparput. Aa, uanga. Taamatut immikkut assigiinngitsunik suliassaqarpunga. Sunaana piliortoq. Taava videoariliussuunga uanga. Pissanganaq. Inera takutilaarillaarlara toqqornermik. Skuffeqanngivikkama. Arraa, una kassaq. Naak, una kassaq ilisariaavoq. Skuffeqanngivikkama. Ilumoortumik ilioraavissaqannginnama. Taava aana filmiliorlunga atortora. Tarrarsuani Facebookimi kammagigussia uani imaluunniit Snapchatimi malinnaavigigussia uani assiliisarpunga uani nikuillunga. Taava ukua tunormiorisarpakka. Taava manisiveqarpunga siniffiit aamma alla sofat atorneruara qalililaaginnarlugu imannak siniffittut atorneq ajorpara. Taava nerriviup qaavaniippoq nivinngaavissaqannginnama, nivinngarsinnaasuugut skuukka ilanngullugit assilikulaarnerussagaluarpara. Tassa ineerannguara. Immiussinngilanga suli eqqarsarpunga, reklamiusussaagami kusassarnerulaarlunga nujarloqaanga killugassarujorujussuuvunga nujakka paatsiveqanngillat. Imaaleqqajaavunga naak ima naatsigilerteqqikkusunnaq uffareeraanni allartilaaraanni ingerlaannaq panertartut. Massakkut nujakkaasiit naak tunui amerlanermik. Silatta ruunnerfissaqqittorujussuugaluaq aneeqatissaqannginnama. Sila nillikujunnermik aneeqatissaqannginnama. Aniinngiinnarallalerpunga. Usi una puussia. Atisat taakku uuma qaavaniinnikut angigilernikuusakka skaavinga imaarukkaluttuinnarpoq angigilikkakka eqqoreeraangakka tassa ikisarpakka tuniniarumaarpakka qanittumi. Ilaana innalersoq. Aa, se innaliivinngilanga kisianni atuarfimmi projekteerarput. Reklameliortussaagakku. Taava reklamemi uanga oqaluttuuniarama pinnersapallakkama. Qalliinnapajuusaannarlugit atoriikkakka. Ingattajaalaaraluarpoq kisianni, kontorernikkut ingattajaalaaraluarpoq kisianni immiutileruni aaqqissoq. Ajorpallaanngikkaluarpunga. Atagu, atagu. Right now, I am filming the promo that I was supposed to do. It's really hard to have an American accent. Takkuummi kamerakkut kusanapajuttorujuuvoq. Amerikkarmiorpalunniarsarinikuunermut nalunakujupput qanoq. Hi, Mom. We are in Greenland, yes. Right now we are in Kangerlussuaq. Yeah, it's so great.